Durante fulan Janeiru, Komandu Munisípiu Dili konsege rejistu asidente tráfegu hamutuk 92. Komandante Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Orlando Gomes ba jornalista sira iha Komandu Munisípiu Caicoli Dili, loron 31 fulan Janeiru tinan 2024. Tuir nia, asidente tráfegu ne'ebé akontese kontribui husi fatór barak, maibé barak liu motorista sira kondús ho kondisaun lanu, no balun halai motór ou karreta ho velosidade maka'as, no falta de kontrolu ba transporte sira. No durante fulan Janeiru ne'e, asidente tráfegu ne'ebé akontese iha ema na'in haat mak mate, kanek todan iha na'in 11, no restu hetan kanek kmaan. Iha fulan Janeiru ne'e, hahú dia 1 mai to'o iha dia 31, ohin loron, asidente tráfegu ne'e hamutuk iha 92. Iha entre asidente sira-ne'e, mate ona ema na'in haat, kanek todan ema 11, kanek kmaan iha 102, ninia prosesu, balu ita aprezenta ona ba iha Ministériu Públiku, balu mak sei rezolve tuir familiár ninian, i iha 55 kazus mak sei kontinuasaun halo prosesu. Iha asidente ne'e fatór ne'ebé maka kontribui ba asidente ne'e maka primeiru lanu. Segundu, halai velosidade, falta de kontrolu ba transportes. Terseiru, dala ruma sira, fatór husi estrada mós sai fatór husi ita bele mosu asidentes. Ita iha kazu 15 mak ita relata ona ba iha Ministériu Públiku. Não, kazu asidente tráfiku. Asidente tráfiku. Sin. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.